Kamanakan barajo ke mamak, mamak barajo ke pengulu, pengulu barajo ke mupakai barajo ke mana, bana berdiri sendirinya. Sajak dari rumah tanggo sampai ke korong kampuang, lapeh ke kota Jonagari, kita ko harus hidup bermusyawarah dalam artian bayo-iyo. Makanya awak simpangan kaji seketek, salah satu pangulu samba di Minangkabau menurut adat Sebatang Panjang adalah randang. Nan randang itu mengacaunya tulak di kida di suok rayah ke tengah, tulak di tengah rayah ke kida. Artinya apa? Segala apunan kaki to kerajaan di atas rumah tanggo, sajak ke korang kampung dalam suku, dalam kaum, dalam nagari, harus bayo coba tidur batulak rayah baru dianggo usah nan kalamak dewak seorang jan lo nan ka manulak sajo janan kemarang kuah sajo